saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũkethya watinda ata, nĩenda kũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7, ngũmanyĩthye maũvoo ala twakũmbanĩsya mesanĩ itũ ya vilingi wa maũvoo. Twatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga. Makovo kuma Matũngũlũ nĩmambĩĩsya ũkunĩkĩli ĩtina wa mũsungi ũmwe kũawa masaanĩ ma ũtukũ nĩ mbũlĩli. Ũũ avithũkĩiwe e na mũnyanyae kanisanĩ wa Redeemed kĩsionĩ kya Dorcas City, o matambya manini kuma sokonĩ wa Ngũlũnĩ, na ala matwaĩie kana matwaĩsye ũvithũkĩi ũũ mambie kwovany'a ũmwe na makanda, naw'o mwĩĩ wa mũnyanyae weethĩwa ũtee wa lelũ wa kuma Tala kũthi Ngũlũnĩ wĩna maũmĩsye. Mixer ilĩ, amplifier itatũ, simũ ilĩ na microphone nĩsyo syũiwe. Mwĩĩ wa mũsungi ũũ nĩwoswa nĩ maovisaa ma volisi na watwawa nyũmbanĩ ya ũsũvĩa akw'ũ ya Pat Jude. Kwa masyĩtwa nĩtawa Lucas Ngela Kĩvindio kuma Syanthĩ. Mũtumĩa ũũ nĩ mũtũi wakwa, na ĩla twooka vaa ĩtakũnĩka mũno ta atũi, nũndũ kĩko kĩĩ kĩkiwe ti kĩko kĩseo, na nĩtũtonya ũkũlya silikalĩ, nũndũ syĩko ii ĩvinda ya sikũkũ nĩsingĩvaa mũno, tũkew'a makanisa maitũlwa. Twĩũkũlya silikalĩ yĩkĩe vitii, yambatye socks kenda ĩtonye kũsiĩĩa ene nthĩ, mũno mũno ĩvinda yĩĩ ya sikũkũ. Ndiasya nĩtawa Pastor Nzomo, John Nzomo, na ndithwaa nĩ pastor vaa, na ndikũnĩiwe simũ kwakya saa 4:45, saa 11. Neewa kũu ovisinĩ kwavunzw'a na syĩndũ syakuwa. Mũndũ ũla ũngũnĩie simũ ndeĩsĩ syĩndũ ila syakuwa nĩ myaũ. Nũndũ iikuwa nĩ ta ũmũsikalĩ ta ĩ mwove akoveewa vandũ. Yĩla tooka kwakya ũtethĩa malĩsile ũlũ mavunzya ovisi yakwa. Na ovisinĩ makua ve ĩsandũkũ ĩthwaa na cameras. Makua kamera sitũ ilĩ na simũ sya iPhone tũtũmĩaa kwa online. Na masyoka mooka vaa nthĩ kanisanĩ, makua amp itatũ na mixer ilĩ. Na ve ĩsandũkũ yitũ ya nthembo yĩnthaa yĩ vu nthĩnĩ. Nĩ ta meonaa ta yĩna nthembo nthĩnĩ, lakini yĩna kĩndũ. Makua na nĩkwatya mavika vaa nza methĩa yĩte kĩndũ. Nĩkyo kĩtumi mekisye vau yĩkĩtw'e vau ũtee. Na nũndũ mũsikalĩ ũũ ũmwe ndeonekaa. Ĩla asikalĩ mooka kwakya saa 11:30, saa 12 mamũmantha maema ũmwona. Namo mathi, na ithyĩ tatiwa vava. Yu ivika vaa kĩndũ saa 1:30 nĩw'o teetwa. Tewa ve mũndũ ũkomete mũkĩla ũya wa lelũ wata mũae. Ĩla twathi vo tiw'o tethĩa nĩ mũsikalĩ ũla ũngĩ. Yu ko nĩsĩ kana ekie ũsemba, kaa kwĩkĩkie ata. Na volisi mayooka, mayĩendeea na wĩa woo. Kwa masyĩtwa nĩtawa Patrick Mũtukũ kuma kĩsionĩ kya Ngũlũnĩ. Nĩthĩĩtwe nĩ ũmwe wa security nthĩnĩ wa Tala, na mũtumĩa ũyũ teethĩa vaa e mũae. Ne nĩ mũnyanyawa nĩkwĩthĩwa nũndũ kanisa ũyambĩĩa, teethĩĩtwe nĩ nake vandũ va kĩlungu kya myaka 3. Na yu kwakya ĩla navika mũsyĩ nũndũ nthũkũmĩlaa ngalĩko sya Tala, nĩw'o neew'aa ve kĩtendo kyeethĩwa vaa Dorcas City. Komitii yĩ mwanya mbungenĩ ya Kitui ĩla ĩendeesye kũthũima maminista ala molotetwe nĩ ngavana wa kaunti ĩsu ya Kitui, Doctor Julius Malombe, nĩ ĩendeesye ĩseso yĩu na ĩla yĩũthela mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Amwe ma maminista ala maendee na ũkũlw'a makũlyo nĩ vamwe na Ruth Koki, ũla wendekethetw'e mũvĩanĩ wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ, Engineer Reuben Itiko, ũla wendekethetw'e mũvĩanĩ wa malelũ, Joyce Kasyoka Masila, ũla wendekethetw'e mũvĩanĩ wa kĩsomo, Peter Nkunda, ũla wendekethetw'e mũvĩanĩ wa kĩw'ũ na ũng'ithya, nake Fredrick Kimanga, ũla wendekethetw'e mũvĩanĩ wa itheka. Consideration shall be the truth, nothing but the truth, so help me God. To obey the report first before we finalize this process. So we apologize for that. We are happy that you did not complain. Yes, we understood that it was necessary. Yes. Yes. With the aim of having a healthy population. I go to my work experience. Immediately I finished, the Honorable Chair, I finished my first degree. I got a job with the Clinical Officers Association, where I was working as the CEO of that organization. I was taking minutes for them. I was doing for them a journal they were producing called CleanMed. And also, I was networking on their behalf with the other partners on matters which were affecting them. After that, I worked in a college called Horizon in Nairobi, and I was the administrator in that area in issues of finance and issues of human resource. After that, I got a job with an organization called Family Health International. In the Family Health International, I worked as a research assistant, where I acquired skills on data collection, data coding, data entry, and analysis and report writing using different packages of computer. After that, I got a job with World Vision. World Vision is also a non-governmental organization. After that, as I was doing still the same thing, that is HIV and AIDS, I noticed the issue of stigma, which was mainly affected by issues to do with religion. And therefore, I did a diploma in theology so that I can understand the religious implication of the health of people in the area where I was working. And that also applies in Kitui, because I'm working in the community, I'm working with the people, I'm working with people who are religious and spiritual, and their spirituality or their religion can affect the way they have the health-seeking behavior. After that, I currently am doing my master's in public health, specializing in epidemiology. I understand it as a department or as a ministry which has the responsibility of ensuring complete wellness. That particular, that's how many departments you have? Yes. In that particular portfolio? Yes. You have how many departments do you have? We have three main departments. Please name them. In the County Ministry of Health and Sanitation, we have three main departments. One, Department of Medical Services. Two, Department of Public Health and Sanitation. And three, we have a third department which will deal with the drugs supplies, that is pharmaceutical and non-pharmaceuticals. Ene nthĩ ma Kĩlũlũ wodinĩ ya Kyuso Mwingi ya ĩũlũ na ala kwa myaka 9 methĩĩtwe maitambũka kĩlomita 20 ĩtina wa sivitalĩ mũnini kĩsionĩ kĩu kwakwa nĩ shirika yĩmwe ĩte ya silikalĩ, ĩndĩ ndawa syathũkĩa vau nĩ kwa ndakĩtalĩ yu mena ũtanu ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ĩsu ungu wa mũvea wa ũiiti na ũima wa mwĩĩ kũmaetee ndakĩtalĩ sivitalĩnĩ mũnini wa Kĩlũlũ. Ũu wĩũka myei ĩlĩ ĩtina wa kameme kaa ka Mũtongoi TV kũtambũka kĩsionĩ kĩu na kũelesw'a kana ene nthĩ asu nĩmalasimĩkaa kũtambũka mbee wa kĩlomita 20 kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Kyuso Level 4. Ni Mugambi Njeru, a nursing officer working with Kitui County. So today marks a new dawn for the people of Kilulu because the services have been brought near to them. I also want to thank Governor Julius Malombe for making it necessary and promotion of universal health care, which is essential in promotion of primary health care to our people. Sawa. Kwa masyĩtwa nĩtawa Doctor Stephen Musyoki Kioli, the Sub-County Medical Officer of Health, Mwingi North. Nyie yakwa suo nĩ kwasya nĩ kũtũngĩa Ngai mũvea mũno nũndũ wa sivitalĩ ũũ wa ũmũnthĩ twaete ndakĩtalĩ. Andũ ma vaa Kĩlũlũ meina thĩna mũnene nũndũ maendaa sivitalĩ ĩla ĩ vakuvĩ yĩ more than 10 kilometres kuma vaa kũthi ũkwata ũiiti. Kwoou nũndũ wa ũu, nĩtũngĩa His Excellency the Governor mũvea nũndũ wa kwona mwanya ũũ na kũtũetee ndakĩtalĩ vaa Kĩlũlũ. Kyakwa ta MOH, nĩ kwasya kana nĩngũ promise through the county government support ĩla ndakĩtalĩ ũyũ twaete suo ũkethaa ayenda ya ndawa, ngethĩa nĩ sietetwe kwĩanana na ũndũ vailyĩ na kĩla kĩngĩ kyonthe kĩtonya kwendeka vaa sivitalĩ. Kwoou nĩ mũvea. Nzaũ, Chief Temiwa, nĩtũngĩa Ngai mũvea kwondũ wa kyathĩ kĩĩ kya mũthenya wa ũmũnthĩ, na ngũtũnga mũvea kwondũ wa Ministry ya Health nũndũ wa kũtũlilikana na kũete ndakĩtalĩ sivitalĩ wa Kĩlũlũ, ũla wĩthĩĩtwe vandũ va myaka 9 ũtaũthũkũma. Twatũnga mũvea kwa Ministry of Health kwĩsĩla kwa ũtongoinĩ wa ngavana wa Kitui County na MCA wa Kyuso Ward. Nĩngwasya nĩ mũvea andũ ma Kĩlũlũ nĩmatethekaa, nĩkwĩthĩwa yu makwata services vakuvĩ, ndakĩtalĩ akethwa atonya kũmaiita ĩvinda yonthe ĩla methĩwa mena mathĩna. Ngalĩkonĩ ĩsu nĩtwatũnga mũvea. Kwa masyĩtwa nĩ Anna Mũlĩ wa Mũthwii, nĩ mwĩkali wa vaa Kĩlũlũ. Mũthenya wa ũmũnthĩ twĩtũngĩa Ngai mũvea, nĩkwĩthĩwa nĩtũnyamaĩte matukũ maingĩ, nĩtũnaendaa sivitalĩ kũndũ kũasa ta twĩ Mĩwa na Kyuso, na mũno mũno iveti tũũsyaĩa nthĩanĩ, na tũsyaĩte nthĩanĩ ũkwĩthĩwa nĩtwateseka. Lakini kwa sua twĩtũngĩa Ngai mũvea, nĩkwĩthĩwa ngavana nũtwoneie ũseo, matetheanĩsya na kansala witũ, na matetheanĩsya na MOH wa Kyuso. Kwondũ twĩtũngĩa Ngai mũvea nĩkwĩthĩwa nĩtwakwata ndakĩtalĩ, nĩtũsũvĩa ndakĩtalĩ, na nĩtũkwĩkala nake ĩvinda kĩla Ngai ũkũtũnenge kwĩkala nake, na tũũtũmana kwĩ ngavana nĩ kana akew'e mũvea witũ ta ene nthĩ ma Kĩlũlũ. Amanye nĩtweew'a mũvea mũno, na tũũtũmana kũla kwĩ Katonyi, na MOH witũ endeee ũtũkwatĩla, nũndũ kũu twĩ kũasa, endeee na ũtũnenge ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte, tũikakome tũtanyw'ĩte ndawa nĩkwĩthĩwa twĩ kũasa. Silikalĩ nĩkwĩthĩwa ĩyaĩlya ũthũkũmi woo kwa Akenya ala mekalaa nza wa Kenya. Ũu nĩ kwĩanana na Mũsumbĩ William Ruto, vala waweta kana mũvea mweũ wa maũndũ ma nthĩ sya nza kana Diaspora Affairs nĩũkũkĩlya na kwaĩlya ũthũkũmi woo kwa Akenya asu. We are working round the clock to keep our commitment, to keep our pledge, so that we can make your country, our country, the country that we all are proud to call home. And I want to promise you and to make my commitment to you, even as far as you are, thousands of miles away in the US, that we will make you proud in Kenya. We will do our best. We committed ourselves to sorting out the cost of living. I want to tell you we are on course in making sure that we sort out the cost of living. We committed to you that we will refashion, re-engineer, and rework our universal health coverage. Susan here, our Minister for Health, has her work cut out. She knows what she must do, and I want to promise you that we will deliver. And all the other things that we committed ourselves to way back at home, we will deliver. Let me just say a few things about the diaspora, because that is the constituency that I'm addressing myself to this afternoon. Alfred Mutua and his team at the Ministry of Foreign Affairs know what they must do, and they know what our irreducible minimum is. I did make a commitment to our diaspora community that we will have at the Ministry of Foreign Affairs a state department dedicated to matters diaspora. Mũsyaĩĩsya, twamba kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini, ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Ũteti. Kĩveti nĩ kwĩvwavwany'a kana nĩ ũndũ ũmwe na kĩthia na miwa yakyo. Ũsindi wa Susan nĩ ũsindi woo. Nĩ sure kana nĩ ũkũna wĩa mũseo. Siasa nĩwathela. Tiekanie, tikwatanie na tiambĩ ũthũkũma. Wĩse nĩ wĩsaa syethĩa kathia mbelete kana nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo. Our ideas carried the day, but our opponents' tactics, they have their way. We have never had such peaceful elections here before, where one goes home happy. Nĩw'o makwata nde mũũnda kana tũkũlye tangi. Wamanya ii, nasyo ii nũsyĩsĩ. Ĩvinda ya mbee, mwalimũ ĩũlũ wa nthĩ, Profesa Mũima kwĩnũkya nĩ mwanafunzi wake. Nake ũkomele katĩkatĩ nũkusasya ĩvula. Sasa ni kufanya kazi. Lakini kwa kwony'a wendo kĩlungunĩ ya kura, nĩtw'ĩke gavana woo wa kelĩ. Maũvĩndũku ala mekw'o tũtonya ĩtha twauma kĩmbusya tũkalika kĩmboo, kana ngũlĩ syonthe nĩ ũndũ ũmwe, kĩtheka nĩkyo kĩeni. Ruto William Samoei has been duly elected as the president. Haki mwishowe ipatikane so that Kenyans can live happily together. Ours is victory deferred. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. And the whole nonsense of the system has been rendered a nullity. Ũseo nĩ kana vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa vai kyakunda ngũtũme, vai ngũlĩ ĩvosa mũsakwa, mwene nthĩ ekũlĩlw'a makũlyo ala mo. We celebrate all Kenyans, and I pledge and commit that we take Kenya to the next level. I, William Samoei Ruto, the fifth president. Mwĩkyango nĩ mũmbĩwa. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Nĩnothokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye. Ta nzĩa ĩmwe ya kũendeea kũkitana na mathĩna ma ũvĩndũku wa nzeve, ene ianda kĩvathũkany'o ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmaendee kũthũkũma vamwe kwĩkĩa mawalany'o methĩanu kũkitana na kĩĩ ta kwĩkĩa mawalany'o ma mĩao na ũsomi kĩthitonĩ kĩĩ. Maineenea kauntinĩ ya Makueni, ene ianda ungu wa mwavulĩ wa ataalamu ma maũndũ ma mawĩthyũlũlũko nĩmaweta kwĩthwa na yanya maũndũnĩ ma mĩao na kĩsomo nĩkusũĩtye kĩthito kĩĩ na ĩtina na kũendeea kwĩkĩa Akenya mũisyonĩ wa maũthũku ala mokanasya na maũvĩndũku ma nzeve. Climate change, and also other laws and policies and regulations in place. But then we ask ourselves, why are our ecosystems still being degraded at a very fast rate? On the enforcement part, we see court cases dragging on and on as the environment is still being degraded. So I think that that's also something to now worry about and also to work about, so that now we can protect our environment as well as keep the laws in place and as well as ensure that the communities have their sources of livelihood and also promote food security. Different counties have different needs and they are also being affected differently by the environment. So I think that all counties need to have their own laws. Now, even though we have the national laws, they still need to have their own laws, which are now tailor-fit to the situation and also to the circumstances that now these counties have. Tunajaribu kuleta hao washikadau pamoja waweze kutengeneza Natural Resource Management Advocacy Platform, ambapo tutakuwa tunazungumzia mambo na climate change response, pia kuna mambo na land use planning na environmental governance, ili tuweze kuangalia zile issues muhimu zenye zinaweza kuwa zinapatikana kwa kaunti zetu za Makueni na Kitui na hazijaweza kusukumwa vinavyohitajika ili tuweze kuona kama tunaweza zipeleka juu katika Council of Governors na pia tuweze kupeleka kwa National Assembly. Tutaangalia pia kama itawezekana, wataweza kutayarisha policy briefs ili tuweze kupeana mwelekeo kwa zile issues zenye tunaona policies hakuna na zinahitajika. Atandĩthya ma mĩtumba sokonĩ wa Kongowea kauntinĩ ya Mombasa na ala mavĩĩwe nĩ malĩ yoo mwakanĩ wa 2019 nĩmatũla mũtĩ ĩtambya ya ndongoi sya kaunti ĩsu ya kũnengane nyũmba ila syakiwe nĩ silikalĩ mbĩtũku ya Ali Hassan Joho kwĩ andũ moo ĩtina wa nyũmba isu na ila syavanĩtwe kũnenganwe kwoo kũthela kwakwa mwainĩ wa thanthatũ nĩ mwakanĩ ũũ. Angelina Musee nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Atongoi nĩ mwene kĩvĩla wa atandĩthya ma mĩtumba Tobias Sule. Atandĩthya aa nĩmateta kana imwe sya ndongoi kauntinĩ ĩĩ ya Mombasa nĩmambĩĩte kũnengane nduka ii kwĩ andũ moo na ala matakũnĩka nĩ kũvĩwa nĩ malĩ yoo na ũla watumie atandĩthya ma mĩtumba malika ngalama nene. Tulikuwa na incident ya moto miaka 2019, early 2019, ambayo saa hii ni kama miaka 4. Na governor by then, ambaye alikuwa Ali Hassan Joho, alituambia kwamba tusijenge, atatujengea, na ashatujengea, kila mtu ambaye alikuwa anafanya hapo kazi hapo ataregeshwa pale. Tumengojea hii mwaka yote na tunaona ya kwamba nyumba sasa imemalizika. Sasa ikifika wakati ya kwamba sasa tunataka turudi tufanye kazi, sababu wenzetu wamekuwa nje almost 4 years bila kufanya kazi. Tumeona wakubwa wa county sasa wanatupeleka huko na huko. Tumeketi nao chini tukitafuta njia ya diplomacy, lakini tumeona imefail. Ĩngĩ mwene kĩvĩla ũũ nĩwongela na kũweta kana kaunti ĩĩ yusũĩtwe nĩ ũlũsani, ũndũ ũla ũũtuma makũnĩka kwa nzĩa kĩvathũkany'o ta kũvatwa haki yoo ya kũkwata nduka isu. Na tumeamua leo tunataka hii jambo ionekane Kenya nzima ya kwamba sisi tunadhulumiwa na hatutaki kudhulumiwa kwa sababu rais yetu mpendwa William Samoei Ruto anapigana na ufisadi, na tunaona kwamba hapa Mombasa County kuna ufisadi, kuna cartel ambao Bwana Hassan Joho aliondoka, lakini wamebaki kwa ofisi. Sasa wanataka kucontrol hiyo. Tumesema mchana kutwa ya kwamba tumekataa, hatutangojea, tumekataa. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ Asha Hamisi, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa wholesale sokonĩ ũũ wa Kongowea, vala aweta kana no mũvaka nduka isu ikanenganwe kwa ala mavĩwe na ivikĩĩe kũolwa thooa na kĩla ũmwe kũĩva ta ũla ũngĩ. Hata yakiingia bei, lazima tukae nao chini, kwa maana tumeona hizo bei pia ni za kuumiza mfanyibiashara, ziko juu. Kwa hivyo tunaomba hata mbunge wetu kule yuko, MCA wetu, senator, governor, wajue wale walikuwa ofisini wakitoka walifanya maovu mengi, na tumeyapinga, na tutabaki tukipinga. Hatutakubali watu wetu wanyanyaswe. O na ũu wĩ vo, kwĩanana na Ben Bayana, ũla nĩ mũandĩki sektanĩ ya mĩtumba, nĩ kana vakuvĩ atandĩthya 142 nĩmakũnĩkie nĩ mwaki ũsu vala walalamĩkĩa kũvanda kwa ndĩvi ya nduka isu. Nafikiri around 142 waliathirika, na kuna zile stall ndogo wameweka 1500 ya 5 by 6, alafu kuna nyingine ya 20 by 7 and a half, 2000, alafu kuna 20 by 15, 2500. Hii ya 5 by 6 ilikuwa ikilipwa 200. Saizi inalipwa 1500. Hiyo iko juu sana. Na nikirudi kwa point, nafikiri tulikaa muda mrefu bila wenzetu kufanya biashara baada ya kuchomeka. Imagine from 2019 mpaka saa hizi. Na watu walipoteza mali yao, wakapoteza ajira na wamekuwa wakihangaika. Tumekuwa patient kama watu wa mtumba. O na ũu wĩ vo, atandĩthya aa nĩmalalamĩka kana o na ĩtina wa kũatĩĩa mawalany'o onthe, silikalĩ ya kaunti nĩyemetwe nĩ kwosa matambya ala maĩlĩte ma kũkitana na ngusanĩsyo isu na ila syĩthĩĩtwe iimatũnga na ĩtina. Tukishirikiana na county, ofisi ya county ambayo ilikuwa inaongozwa na County Reallocation Committee, tumekaa na mikutano mingi, lakini kila siku tukiagree hii, wakienda ofisini wanageuza, wanakuja na nyingine, mpaka ikafikia mahali tukakubali waite watu wetu wapatiwe namba. Wakapewa numbers, lakini zile namba tukakuta wamepewa namba ambazo sizo. Wamepewa kidogo, wengine wamekosa. Hatutaweza kuwacha wafanyibiashara wenzetu wadhulumiwe na watu ambao waliajiriwa kazi na hawakuchomekewa na mali zao hapa, lakini waje wapewe mstari wa kwanza kuingia hapa. Hiyo nimekataa kama chairlady wa Kongoa soko hii. Kwa oyu, atandĩthya aa nĩmenda ndongoi kauntinĩ ĩĩ kũlikĩlĩĩla katĩ nĩ kana kũmanza nzĩa sya kũkitana na ngusanĩsyo isu kana mavikĩe kwĩyosea matambya nĩ kana kĩla ũmwe avikĩe kũkwata aki. Ngĩlivotea Vilingi Ndũnyũ kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũthaũki wa mathaũ ma ndondi kuma Zimbabwe, Queen Tiger Homakoma nĩwavika mũsyĩnĩ wa Ilovi mbee wa mathaũ.